Bore da. Croeso cynnes i chi gyd i'n gwasanaeth ni heddiw. Croeso i chi sy'n ymuno yn ni ar y we hefyd. Dwi'n yn gwybod os dwi eisiau deud croeso i Ashley, ond mae wedi cyrraedd a mae'n gwneud lot o damage. Y storm ydi Ashley. Rhaid ofn fach chi'n meddwl, mae yna berson newydd yn Cefn Ffynnon da ni ddim yn abod. Ond be bynnag am y tywydd y drefol, da ni yn gweddio cael ni fendith yn addoli Duw efo'n gilydd, ac yn gweld ac yn profi o'i ddaioni fod tuag ata ni yn Iesu Grist. Da ni gychwyn efo'r cyhoeddiadau. Mi fyddwn ni yn cario ymlaen hefo'n astudiaeth feiblaidd ni o'r 10 orchymyn heno, yn ystafell trwodd ac ar Zoom am 6. Da ni wedi cyrraedd y 3ydd gorchymyn. Wedyn, nos Ferchar, mi fydd cyfarfod gweddi yn hi Dafydd a Gwennan am 6:30, ac yna y clybiau cyffro selar am 6:30 a 7:30 nos Wener. Dy Sul nesaf, rhag rybydd i chi, trowch eich clociau. Iawn? Mi fydd angen gwneud hynny ar gyfer bore Dy Sul nesaf. A gan bod yr hanner tymor yn cychwyn, fydd na ddim ysgol Sul, ond mi fydd gynnon ni wasanaeth yma am 9:10 ac astudiaeth am 6 hefyd. A cofiwch am Dafydd Job sydd yn pregethu heddiw Ro Alet. Da ni am ddechrau yn darllen rhan o Salm 113 hefo'n gilydd. Ac mi fydd y geiriau fyny ar y sgrin. Lle da ni'n ystyried mawredd Duw, ond y ffaith bod Duw yn dod lawr i weithredu yn plith ni hefyd. Lle dewch i ni ddarllen, bydd na 2 sleid, cychwyn Salm 113 hefo'n gilydd. Molwch yr arglwydd, molwch chwiweision yr arglwydd. Molwch enw'r arglwydd. Bendigedig fyddo enw'r arglwydd, o hyn allan a hyd byth. O godiad hael hyd ei fachlyd, bydded enw'r arglwydd yn foliannus. Uchel yw'r arglwydd, gorywch yr holl genhedloedd. Gorywch y nefoedd. Pwy sydd fel yr arglwydd ein Duw yn y nefoedd neu ar y ddeiar? Yn gostwng ei osdfaig yn uchel a hefyd yn ymostwng i edrych yn isel. Dwch ni wedi am yn gilydd. O arglwydd Dduw, da ni yn dy ganmol di y bore yma. Dy fod ti yn Dduw gorywch, yn arglwydd gorywch yr holl genhedloedd, a do goniant di gorywch y nefoedd. Dos na neb fel ti, y Duw sydd yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân, y Duw tragwyddol sydd wedi dod mewn i hanes trwy dy fab Iesu Grist, y Duw sydd wedi dod mewn i hanes yn gweithio ym mywydad y bobl trwy dy ysbryd glân. O arglwydd, wrth i ni daddoli di y bore yma, wrth i ni fynd i'r ysgol Sul, wrth i ni wrando ar dair di a chanu dy glod di. Da ni'n gofyn y byddi di yn cyffwrdd a'n calonna ni trwy dysbryd. Y byddi di arglwydd yn bendithio ac yn helpu ni i ddod fel ag yr yda ni a derbyn o thras a thgariad di yn Iesu Grist. Gallu mynd o yma wedi cael yn adfywio trwy dysbryd glân i fyw ar dy glod di i allu dibynnu'n llwyr ar waith gorffenedig Iesu Grist. Y ffaith na nid ni sy'n gorfod gweithio'n ffordd ata ti, ond mae ti sydd wedi dod i'n plith ni. Mwyn sicrhau bod na fodd i ni, yn gwendid, yn pechod, gael bod yn un a ti yn Iesu Grist. Arglwydd, derbyn yn clod a'n mawl ni. Maddau ni bob pechod a bai, a bendithio ni rwan, sgolid i fod yn dda, wrth i ni gyflwyno'n amser hefo'n gilydd i ti, yn enw ac yn heiddiant sy'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Da ni am ganu ar yr un thema o pwy sydd na fel ein Duw ni. Da ni am ganu can sydd yn dweud pwy all ddal y moroedd yn ei law, pwy all gyfri pob un gronyn baw, daw brenhinoedd crynant ger ei fron, creadigaeth Duw yn dathlu'n llon, hwn yw ein Duw ar ei orsedd fri deuwch ac addolwn. Hwn yw yr ior brenin yr holl fyd deuwch ac addolwn, ac yn ansyth wedyn mi ganwn ni emyn, chwilio'r holl fyd a'i fwyniant i gyd, nid ynddo mae'r balm am hiacha. Allwn ni fynd o gwmpas y byd, allwn ni chwilio am lot o bethau i'n helpu ni, ond yn Iesu Grist mae'r feddyginiaeth, yr hyn sydd yn gwneud ni'n iawn am byth.
Ond digon i miw yr Iesu a'i friw, fem gwared o'n pennu dan pla. Dwch ni godi i foli efo'n gilydd. brenin yr holl fyd. A da ni'n gofyn am dy gymorth di rwan, i blygu, i addoli, i gydnabod mai ti ydy'r unig un sydd yn heiddi yn clod a'n mawl ni. Ti ydy'r unig un y gallwn ni ymddiried pob peth iddo fo. Arglwydd trwy dysbryd, rho olwg newydd i ni ar dy fawredd, ar dy frenhiniaeth, ar dy ras a dy gariad i ni yn yn hangen yn Iesu Grist. Amen.
Da ni am gael yn darlleniad am y bore yma. A mae Ann am ddod ymlaen i ddarllen i ni o lyfr Genesis a phenod 28, hanes Jacob. Genesis 28, adnod 10 i ddiwedd y benod. Breuddwyd Jacob. Yma dawodd Jacob a Berseba a theithio tua Haran. A daeth i ryw fan ac aros noson yno, gan fod yr haul wedi machlu. Cymerodd un o gerrig y lle a'i gosod dan ei ben, a gorweddodd i gysgu yn y fan honno. Breuddwydiodd ei fod yn gweld ysgol wedi ei gosod ar y ddeiar, a'i phen yn cyrraedd i'r nefoedd, ac angylion Duw yn dringo a disgyn ar hyddi. A safodd yr arglwydd ger llaw iddo a dweud, "My fi yw'r arglwydd, Duw Abraham dy dad, a Duw Isaac. Rhoddaf y tir yr wyt yn gorwedd arno i ti ac i'th ddisgynyddion. Bydd dy hil fel llwch y ddeiar, a byddai'n ymestyn i'r gorllewin a'r dwyrain ac i'r gogledd a'r de, a bendithi'r holl deuluoedd y ddeiar yno ti ac yn dy ddisgynyddion. Wele, yr wy fi gyda thi, a chadwaf di ple bynnag yr ei, a dofath i nôl i'r wlad hon. Oherwydd nith a dawaf, nes i mi wneud yr hyn a ddywedais." Pan ddeffrodd Jacob o'i gwsg, dywedodd, "Yma'n sicr fod yr arglwydd yn y lle hwn, ac ni wyddwn ni." A daeth arno ofn, ac meddai, "Mor ofnadwy yw'r lle hwn, nid yw'n ddim amgen na thu i ddiw, a dyma borth y nefoedd." Cododd Jacob yn fore a chymerodd y garreg a fu dan ei ben, a gosododd hi'n golofn, a thywallt olew drosti. Galwodd y lle Bethel, ond enw'r ddinas ar y dechrau oedd Lys. Yna gwnaeth Jacob adduned a dweud, "Os bydd Duw gyda mi ac yn fy nghadw'n ddiogel ar fy nhaith, a rhoi mi fara i'w fwyta a dillad i'w gwisgo, a minnau'n dychwelyd mewn heddwch i di fy nhad, yna bydd yr arglwydd yn dduw i mi, a bydd y garreg hon a osodais yn golofn yn yr hon a osodais yn golofn yn di i ddiw, ac o bob peth a roi i mi rof ddegwm i ti." Diolch yn fawr iawn. A mi fyddwn ni edrych ar yr hanes yna yn nes ymlaen. Ond cyn hynny, di'r plant eisiau dod ymlaen? Bore da, chi'n iawn? Da iawn. Dwi isio i chi wrando yn astu dwi'n iawn. Achos dwi isio i chi feddwl am ffyrdd gwahanol mae anifeiliaid yn cyfathrebu. Dych chi'n wedi cyfathrebu, gair mawr? Siarad, ia, mae hwnna'n un ffordd o gyfathrebu, ond cyfathrebu ydy deud rhywbeth neu dangos rhywbeth i rywun arall. Felly dwi eisiau chi feddwl am ffyrdd gwahanol mae anifeiliaid yn rhoi neges i anifeiliaid eraill neu i bobl eraill, iawn? Ond i ddechrau, be nes i ddeud oedd, dwi eisiau chi wrando yn astyd. Achos, dwi'n mynd i roi un esiampl i chi, a dwi eisiau chi ddeithio fi be ydi o. Wan, dwi'n gwybod os dyn ni'n mynd i weithio. Yna ni'n drio. Rhaid i pawb fod yn ddistaw, iawn? I chi feddwl be ydy'r peth yma. Iawn. Dych chi'n gwybod beth o? Cynan. Dim pioden, na. Dim deren di. Oeddech chdi'n mynd i ddweud deren di? Pa dderyn wyt ti'n moldio? Dim Robin Goch? Dim Driw? Dim Tito Thomas Lars? Be am i fi ddangos y llun i chi, lle bydd hynna'n help?
Mae hwn yn anheg, fyswn ni'n gwybod be fysa fo chwaith. Eos ydy'r deryn yna, Nightingale yn Saesneg. Ac oedd hwnna yn gan Eos. Os ydych chi sylwi yn fanwl ar pennill dwytha yr emyn nathon ni ganu, oedd o'n sôn am bod yn moliant ni fel can adar man. Pan da ni'n canu, da ni fel taswn ni eisiau ymuno hefo'r greadigaeth yn diolch i Dduw. Felly, dyna ni un ffordd mae adar yn yr achos yma'n cyfathrebu trwy, trwy gan, ia. Llwch chi feddwl am ffyrdd eraill mae anifeiliaid yn cyfathrebu yna? Ydy o wir? Sticio i dafod allan ar gorilla arall pan mae'n flin? Wel, dwi'n siomedig, os gynnau ddim llun o hynny, ond mae hwnna'n esiampl dda iawn. Na ni fynd i'r llun nesaf. I ni gael gweld morgrig. Allwch chi feddwl sut mae morgrig yn anfon negeseuon i'w gilydd? Di morgrig yn canu? Di cynnan yn gwybod? Ardderchog, ie. A be ydy hwnna? Fel sent neu ogla, ynde? Yndi? Da iawn chdi. Felly mae morgrig yn rhoi rhyw ogla allan i'r morgrig eraill i wybod lle i fynd i ffeindio mwy o fwyd, neu lle i beidio mynd os ydy o yn berig iddyn nhw, felly trwy arogl. Be am, na ni gael llun nesaf? Be am hwn? Elain? Broga ydy o, ia. Yn fanwl gywir, mae o yn froga gwenwynig o ganol neu de America. Pa negas da chi'n meddwl mae'r broga yma'n roed? Cynan? Gwych. Wel, arbennig, ti wedi deud 3 chwarter yn stori fi dros taim arad? Da iawn chdi? Ia, ti'n iawn? Poison dart frog, ia. Felly mae'r lliw llachar yn rhybydd, dydy, negas i anifeiliaid eraill i gyd. Peidiwch a bita fi, neu os newch chi bita fi, byddwch chi'n cael eich gwenwyno. Da iawn. Felly, da ni wedi cael deryn, eos, da ni wedi cael morgrig, a da ni wedi cael poison dart frog. A gorilla, do, da iawn chdi. Be am Dduw? Sut mae Duw yn cyfathrebu hefo ni? Achos, gewch chi ateb wedyn. Achos, da ni newydd glywed hanes o Genesis 28, lle nath Duw gyfathrebu hefo Jacob, cymeriad yn yr Hen Testament, mewn breuddwyd. Allwch chi feddwl am y ffordd mae Duw fel arfer yn cyfathrebu, lle chi? Ti methu gweld Duw, mae hynny'n wir, felly mae o'n siarad efo chdi trwy pen chdi, neu fysa ni'n deud trwy'r ysbryd glân. Beibl, da. Trwy arwyddion, ia, cynnan. Wrth i ni weddio, da ni'n gallu siarad efo Duw, a wedyn da ni'n gallu trwy'r ysbryd glân, mae Duw yn gallu dangos rhywbeth i ni fel la, yndi. Da chi eisiau fi ddangos adnod i chi? Sgrin nesa. Adnod yn llythyr at yr Hebreaid sydd yn deud fel hyn. Yn y gorffennol pell, estalwm fyswn ni ddeud, yn y gorffennol pell roedd Duw wedi siarad gyda'n hynafiaid. Da chi'n gwybod wedi hynafiaid? Pobl oedd yn byw o'n blaenau ni, da. Ie, da iawn chdi. Wedi siarad gyda'n hynafiaid ni trwy'r proffwydi, gwnaeth hyn bob yn dipyn ac mewn gwahanol ffyrdd. Ond bellach, ond rwan, yn y cyfnod olaf hwn, mae wedi siarad â ni drwy ei fab. Pwy di mab Duw? Iesu Grist, de. Felly, pan mae Duw yn cyfathrebu, ac yn y Beibl, da ni'n gallu gweld o'n cyfathrebu mewn lot o ffyrdd gwahanol, da ni'n byw yn y cyfnod lle mae Duw yn dangos i hun neu'n siarad efo ni trwy Iesu Grist. A sut ydym ni yn dod i glywed am Iesu Grist? Yn y
ni byw? A sut ydyn ni yn gweld pethau newydd? Da ni'n gallu darllen o, ond y ffordd mae'r pethau yma'n dod yn fyw a Duw yn dod yn fyw i ni ydy trwy'r ysbryd glân. Fel bod ni'n gallu gweld trwy ffydd pwy ydy Duw yn Iesu Grist a'i garu fo a bod isio byw i fwy no. Felly, da ni'n mynd i fod yn meddwl mwy yn y gwasanaeth ynglyn â sut mae Duw yn siarad, sut mae Duw yn dangos i hun a sut da ni'n ymatab i hynny trwy Iesu Grist i fab o. Ac felly dyna pam mae Iesu Grist mor ganolog i bob peth da ni eisiau gwneud fel Cristnogion. Fo sydd yn dangos Duw i ni, a sut mae Duw wedi'n caru ni. Diolch i chi, a mae'n helpu fi. Ella ni wneud, tro nesaf byddai'n gwneud stori plant, ella ni gael mwy o ffeithiau diddorol am anifeiliaid, ie? Ceir? Oce, gan ni sgwrs am hynna wedyn. Iawn, nawn ni weddio, a wedyn gawch chi fynd yn ôl i ista, a nawn ni ganu can a gawch chi fynd trwad i'r ysgol Sul, ie? Dwch ni weddio. O Dduw, ein tad, da ni yn diolch. Mae nid Duw sydd yn cuddio oddi wrtha ni, wyt ti? Duw sydd yn fyd ac byth yn siarad, ond Duw sydd mewn llawer dull a llawer modd wedi cyfathrebu â ni. Ond yn yr amser ola hyn, yn yn cyfnod ni, dy fod ti wedi cyfathrebu trwy dy fab Iesu Grist. A da ni eisiau dod i adnabod di trwy dy fab yn well. Da ni'n gofyn y byddi di, ysbryd glân, yn gweithio ar yn meddylia ar yn calonna ni, fel bod ni, nid yn unig yn gwybod mwy, ond yn dod i brofi mwy o dy gariad di, o dy ras di, yn dod i bwyso ar daddewidion di i ni yn Iesu Grist. Maddau ni arglwydd bod ni'n gallu gwrando ar lot o bethau gwahanol a danwybyddu di. Da ni'n gofyn am help felly i wrando ar y neges sy gen ti ar yn cyfer ni yn yr ysgol Sul ac yn y gwasanaeth. Tywys ni, arwain ni felly. Wrth i ni ofyn hyn i gyd, clod i Iesu Grist yn ceidwad. Amen. Diolch i chi. Diolch chi eisiau mynd nôl i ista. A tra da chi'n gwneud hynny, na ni ganu yn can nesa, yn emyn nesa, sydd yn sôn am sut mae Duw yn mynd hefo'i bobl. O'n blaen mae Duw yn myned a'i hyfryd bresenoldeb o'r hyder ei addewid rydd ac nid unig fyddwn byth. A mae hwn yn clymu hefo be fyddwn ni'n weld yn y bregath yn nes ymlaen. Hyd lwybrau dan gysgodion, nid ofnwn am y fori, ar hyd bob cam ffyddlondeb ior fydd yn llewyrch ar ein ffordd. O'n blaen mae Duw yn myned, Dyw'r lluoedd sy'n ein harbet. Can molwch ef ein harwain wna, can seiras a'n dwy'n ni dref. Nid yn clyfrwch neu nerth ni gras Duw sydd yn diogelu ni bob cam o'r ffordd yn ôl at y fo. Lle dewch ni godi i ganu.
Mae rhaid i mi gyfadda, pan ydw i mewn cyfarfod neu cynhadledd neu unrhyw ddigwyddiad lle mae yna lot o bobl, a mae'r person yn y blaen yn deud y geiriau yma, mae'n gwneud i fi deimlo'n ofnadwy o anghyffyrddus. Gwneud i fi gychwyn chwsu, deud y gwir. Ydych chi eisiau gwybod beth yw'r geiriau? Dyma nhw. Newch chi droi at y person agosa ata chi, a wedyn be bynnag sy'n dod. Gofyn sut diwrnod maen nhw wedi gael, rhoi hyg iddyn nhw, deud rhywbeth wrthyn nhw. Fydda i yn eistedd am meddwl, no. So dwi ddim yn mynd i wneud hynny, ond dwi yn mynd i ofyn i chi, edrych o'ch cwmpas, a sbio ar berson, a meddwl, chi'n gorfod deud dim byd wrthyn nhw, ddech chi'n falch o glywed, a meddwl, pryd oedd y tro cyntaf i chi gyfarfod y person yna o'ch cwmpas chi? Iawn? Unrhyw un, ella bod o'n perthyn i chi. Dwi eisiau i chi feddwl am y cyfarfyddiad cyntaf hwnnw. Wan, ella bod chi'n gwybod yn union pryd a lle nathoch chi gyfarfod y person hwnnw. Dwi'n edrych yng nghwmpas a dwi'n meddwl, os yna rhywun wedi cyfarfod am tro cyntaf bore? Na, oes. Na, oce. Ond ella bod y cyfarfyddiad hwnnw mor bell yn ôl, da chi'n yn union yn gwybod pryd. Ella bod chi'n gwybod y flwyddyn neu yn fras y lleoliad daearyddol. Achos mae'n cyfarfyddiad ni ar rhywun yn gallu bod yn amrywiol iawn yn y cyd-destun yn dydy. Taswn i'n gofyn i chi gwestiwn arall. Pryd nathoch chi gyfarfod Duw? Tybed sut fysach chi'n ateb y cwestiwn hwnnw? Os na ddigwyddiad arbennig lle oeddech chi'n deud oedd Duw ar waith yn y mywyd i yn y cyfnod yna? Ella bod chi wedi cael troedigaeth a bod chi'n gwybod y fan a'r lle lle nath yr arglwydd Dduw fod yn eithriadol o real a phersonol i chi. Neu ella bod chi'n gallu meddwl am nifer o ddigwyddiadau gwahanol lle oeddech chi'n deud o'na rhywbeth o bresenoldeb Duw mor amlwg, a dwi'n cofio hynny. Y rheswm pam dwi'n sôn am gyfarfod neu cyfarfyddiad ydy dyna di'r cyd-destun yn darlleniad ni y bore yma o Genesis 28. Mae Jacob wedi cael y profiad syfrdanol yma o ddeud mae Duw yma. Mae yna ddirgelwch mawr yn perthyn i hynny, does? Oherwydd da ni'n gwybod o lefydd eraill yn yr Hen Testament bod Duw mor o sanctaidd bod o'n deud, wel, dydy meidrolyn yn methu gweld Duw ac yn wneud mor agos â hynny. Ond eto, da ni yn gweld yn Genesis 28 bod Duw hefo Jacob mewn ffordd arbennig. Ac wrth i ni fynd trwy'r hanes, da ni'n mynd i fod yn ystyried be mae'r hanes yma yn ei ddysgu i ni ynglyn â pwy ydy Duw ac yn ymwneud ynglyn â'n ymwneud ni a yr arglwydd Dduw. Ac i ddechrau, dewch i ni ystyried Jacob. Dych chi'n gyfarwydd, mae'n siŵr, dych chi'n gyfarwydd â chyd-destun a chefndir Jacob. Jacob yn fab i Isaac a Rebecca, yn un o efeilliaid Esau a Jacob wedi cael ei geni. Esau chydig bach cyn Jacob, ac felly Esau oedd y cyntaf anedig, ond wrth gwrs Jacob gafodd y fraint o fod y cyntaf anedig wrth i Esau werthu y fraint honno iddo fo, ac yna nes ymlaen, jyst cyn yr hanes, da ni'n dod ar ei drawso yn Genesis 28, da ni'n clywed bod i dad o Isaac yn rhoi bendith y cyntaf anedig i Jacob ar ôl iddo fo i dwyllo fo. Felly mae hanes Jacob yn hanes diddorol iawn, amrywiol iawn yn y pethau mae o'n ei wneud ac yn y profiadau mae o'n gael. Mae'r Beibl yn ei ddisgrifio fo fel Jacob yn hogyn i fam, Esau yn hogyn i dad. Esau yn heliwr medrus wrth i fodd yn mynd allan i'r wlad, Jacob yn hogyn tawel, yn hoffi aros adra. Ac felly mae o yn rhan o deulu Abraham. Abraham yn daid iddo fo, Isaac yn dad iddo fo, ac felly mae o wedi cael y fagwraeth yna lle mae o'n ymwybodol o addewid Duw. Yr addewid yna bod Duw yn mynd i ddewis y teulu a'r llinach a'r had yma i fendithio.
Ond, oherwydd bod o wedi twyllo, ydych chi'n clywed am y twyll yn Genesis, be dydwch, 26, nagi, 27, ie? Lle mae o yn gwisgo dillad i fod fel ei frawd, a'i dad o Isaac yn hen, ac yn meddwl na bendithio Esau mae o, ond yn hytrach mae o yn bendithio Jacob. Oherwydd y twyll yna, mae yna rwyg yn digwydd rhwng Esau a Jacob. A mae Esau yn naturiol am waed i efaill, ac yn dweud dwi'n mynd i ladd o. Y cyfla cyntaf gai, ac felly pan da ni'n ymuno ar hanes, mae Jacob yn ffoi am ei fywyd. Mae o'n dianc oddi wrth i deulu i fynd i wlad arall mwyn trio ffeindio gwraig, ond mae o ar ben ei
leoliad arbennig i gyfarfod Duw. Mae yna lot o grefyddau eraill yn gwneud hynny'n does. Mwyn i chi ddod yn agosach at Dduw, mae rhaid chi fynd ar y pererindod yma i Mecca, neu, wel, oedd Catholigion yn meddwl mynd i Rufain, mae hwnnw'n rhoi rhyw boost ysbrydol i chi. Mae'r Beibl yn dysgu ni trwy yr datguddiad yma o pwy ydy Duw yn Iesu Grist. Da ni'n gallu profi Duw yn agos yng Nghrist, lle bynnag yda ni trwy'r ysbryd glân. A mae presenoldeb Duw Efengyl Mathew, mae Iesu'n deud, ac yn awr yr wyf fi gyda chwi yn wastad hyd ddiwedd amser wrth anfon i ddisgyblion allan. Felly ga i'ch annog chi, os ydych chi, neu yn enwedig os ydych chi mewn cyfnod anodd ar hyn o bryd. Sylwch nad os na le, nad os na sefyllfa, nad ydy Duw yn gallu dod yna i'ch cysuro chi a'ch bendithio chi. Ella bod pob synwyr sydd gennych chi yn deud nad ydy o ddim. Ella bod eich ofna chi yn gwneud i chi feddwl, ond ydy Duw ddim yn gallu'n helpu fi yn fama. Ond mae hanes Jacob yn deud, wrth gwrs i fod o. A nid yn unig mae hanes Jacob yn deud wrth gwrs i fod o, mae hanes Jacob hefyd yn deud wrth gwrs i fod o, a mae Duw isio i ni wybod hynny. Achos nid yn unig mae Jacob yn cyfarfod yr arglwydd yn y ffordd ddramatig yma, ond hefyd ac yn ail, mae Jacob yn cael cadarnhad o addewid Duw yn y cyfarfyddiad dramatig yma. Mae Duw yn dydi yn gallu cyfathrebu a'i bobl mewn llawer dull a llawer modd. Mae yna lot o hanesion am ddatguddiadau neu breuddwydion yn yr Hen Testament, a maen nhw hyd yn oed yn digwydd i Gristnogion yn ein cyfnod ni. Ledled y byd a hyd yn oed yng Nghymru. Yn y gynhadledd Gweinidogion rei wythnosa nôl, neu wsos dwytha ddi. Nac, i pethefnos nôl ddi. Mi gafon ni glywed tystiolaeth Eseia Grandis. Mae di bod yn pregethu fy ni llynedd. Mae o yn dod yn wreiddiol o Batagonia, a mae erbyn hyn yn weinidog yn Llanelli. A mi nath Eseia rannu dystiolaeth efo ni. Y dystiolaeth o sut y cafodd o'i alw i ddod yn weinidog i Gymru. Dwi'n yn gwybod os nath o sôn am hynny pan oedd o yma hefo ni, ond mae'n stori ryfeddol. Oedd o ym Patagonia, a mi gafodd o freuddwyd. Ac yn y freuddwyd, dwi'n teimlo neu o gwan yn deud y stori drosto fo, ond yn y freuddwyd mae Eseia yn deud bod o wedi gweld ffermdy yn glir iawn yn ei freuddwyd, ac atho dweud, o'n i byth yn cael breuddwydion mor glir â hynny. Mi gafodd o freuddwyd lle oedd na ffermdy a ffynon y tu ôl i'r ffermdy. Ac oedd gynno fo ddim clem be oedd y freuddwyd hon. Tan iddo fo fynd at i weinidog, a'i weinidog yn dweud, wel, ella bod Duw yn trio dangos rhywbeth i chdi'n fama. Ymhen blynyddoedd, mi ddoth Eseia draw i Gymru, a mi briododd i wraig, ac mi oedd cartra i wraig y ffermdy yma. Yr union yr un fath. Oedd o'n gwybod dim byd, oedd o wedi cyfarfod y ddynas ym Patagonia. Ond mi oedd Eseia yn deud yr hanes yma o'r freuddwyd a sut oedd Duw wedi defnyddio hynny i alw fo yng Nghymru. Ac wedyn, chwarae teg iddo fo, mi ddudodd Eseia, ond wrth gwrs, fel Cristnogion, da ni'n mynd dibynnu yn unig ar freuddwydion, da ni'n mynd at y gair, a da ni'n sicrhau bod yr alwad neu'r darlun da ni wedi cael gan Dduw yn cyd-fynd efo sut mae Duw yn ein harwain ni trwy'r Beibl. A dyna da ni dal yn neud de. Da ni ddim yn dibrisio negeseuon Duw mewn ffyrdd gwahanol, ond da ni eisiau gwreiddio arweiniad Duw i ni o'r gair, achos mae yna awdurdod wrth i'r ysbryd glân ddod ar gair yn fyw i ni, a mae'n dehongliad ni o freuddwydion neu arwyddion yn gallu bod yn anghywir, yn dydi? Ond da ni ddim i'w dibrisio nhw. Ond yn fama, mae Duw yn ymddangos i Jacob yn y freuddwyd yma hefo'r ddelwedd o'r grisia neu'r ystol rhwng y nefoedd a'r ddeiar a'r angylion yn mynd fyny a lawr, a mae o'n siarad. A mae'r siarad yn esbonio i Jacob be mae Duw isio i Jacob wybod. Adnod 13. Safodd yr arglwydd gerllaw iddo yn y wlad, wel, pan mae o ar ei ffordd allan o wlad yr addewid, pan mae o ar ben ei hun heb ei deulu, safodd arglwydd gerllaw iddo a dweud, my fi yw'r arglwydd.
y Duw cyfamodol. Duw Abraham, dy dad, a Duw Isaac. Rhoddaf y tir yr wyt yn gorwedd arno i ti ac i ddisgynyddion. Bydd dy hil fel llwch y ddeiar a byddai'n ymestyn i'r gorllewin a'r dwyrain ac i'r gogledd a'r de a bendithi'r holl deuluoedd y ddeiar yno ti ac yn dy ddisgynyddion. Wele, yr wyf fi gyda thi a chadwaf di ple bynnag yr ei, a dofath i nôl i'r wlad hon oherwydd nith a dawaf nes i mi wneud yr hyn a ddywedais. Am hyfryd. Mae yr arglwydd Duw Abraham, Duw Isaac, hefyd yn Duw Jacob. Ac yn y cyfarfyddiad yma, yn y freuddwyd yma, mae yr holl addewidion yma, y bydda Jacob wedi cael ei clywed amdanyn nhw trwy fagwraeth, mae'r addewidion yma yn dod yn uniongyrchol iddo fo. Dydy? A mae'r arglwydd yn deud, dwi'n mynd i fod hefo chdi, Jacob, yn ychwanegol at dy dad a dy daid, y bobl yma ti'n gwybod amdanyn nhw. Chi'n gweld beth sy'n digwydd? I Jacob, mae'r Duw yma y mae wedi clywed amdano fo, y Duw mae o'n gwybod amdano fo sydd wedi gwneud cyfamod arbennig hefo'i deulu fo, yn dod yn reality go iawn personol iddo fo ei hun. A mae hwnna'n rhywbeth sydd yn allweddol i bob Cristion yn dydy. Mi allwn ni gael yn magu ar aelwyd Gristnogol, mi allwn ni gael blynyddoedd lawar o ddod i'r capel, o fynd i ysgol Sul neu eglwys. Ond mae yna bwynt yn dod y mywyd pawb ohonan ni, lle mae'r Duw byw yn gorfod dod yn real ac yn bersonol i ni'n hunin. A trwy'r newyddion da, mae o'n gwneud hynny'n dydy. Da ni'n ymwybodol o pwy yda ni ac yn ymwybodol o pwy ydi Duw yn Iesu Grist, a da ni'n trystio yno fo. Ond sylwch be mae Duw yn ei ddeud. Mae o'n deud, dwi yn mynd i wneud hyn i ti, Jacob. Fel ac yr ydw i addo gwneud i dy dad ac i dy daid, dwi'n mynd i wneud y pethau yma trwy dda ti. Bo chdi di twyllo, bo chdi'n gorfod ffoi oddi wrth dy frawd, bo chdi mewn sefyllfa sydd ddim yn ideal o bell ffordd. Dwi'n mynd i ddod â chdi nôl i wlad yr addewid a sicrhau bod yr hyn nes i ddeud, ddwy genhedlaeth yn ôl yn mynd i fod yn reality i chdi. Ac yn union ei fath i ni fel Cristnogion yn dydy. Nid ydy'r Cristnogion cyntaf. Mae yna genedlaetha o Gristnogion wedi bod yng Ngwynedd, y Mangor, yn Ynys Môn o'n blaena ni, ond pan da ni'n dod i gredu yn Nuw trwy'r arglwydd Iesu Grist, mae'r fendith, mae'r addewid, mae'r berthynas yn dod yn real i ni yn dydy. A da ni i ymatab i hynny wrth i fyddhau i alwad Duw trwy wedi farhau a troi at Iesu Grist mewn ffydd. A meddyliwch beth i'r arwyddocad o ran lleoliad. Mae Jacob yn fama ar y ffordd allan o wlad yr addewid. Mae di gadael y lle saff, mae di gadael yr ardal lle mae Duw wedi deud bod o'n bendithio i fynd i ffoi i lle gafodd Abraham i alw yn y lle cyntaf yn Haran. Ond eto mae Duw yn deud, fydda i hefo chdi a fydda i'n dod â chdi nôl. Ac felly i ni, da ni'n cael yn cysuro o wybod be bynnag ydy'r profiadau anodd y byddwn ni yn dod ar eu traws nhw, mae Duw i'w bobl yn deud fydda i yna hefo chdi. Ac mi ddoi a chdi bob cam o'r ffordd fel da ni newydd ganu yn y nemyn, mi fydda i hefo chdi yn dy dywys di adra i'r gogoniant, lle fyddwn ni hefo yr arglwydd Iesu ac yn ei weld o wyneb yn wyneb. Ac bod y daith wedi bod yn faith ac yn boenus, dydy Duw ddim yn caniatáu i'w bobl wynebu y daith honno ar ei pen ei hunin. Ydych chi'n credu hynny? Ydy'r addewid yna yn addewid ydych chi'n pwyso arno fo ar hyn o bryd? Y gair Duw yn annog ni i wneud hynny yn dydy. Ac mae gair Duw yn atgoffa ni bod hynny'n dod yn wir dro ar ôl tro ar ôl tro pan mae pobl yn troi at Iesu Grist mewn ffydd yn y Testament Newydd. Meddylwch am hanes Sacheis. Sacheis, yr un yr oedd pobl mwy na thebyg yn ei wawdio fo. Yr un yr oedd pobl yn ei osgoio, achos na casgwr trethu oedd o, yn aflan i'r Iddewon. Mae Iesu Grist yn ei gyfarfod o, a pa eiriau mae Iesu Grist yn ddeud wrtho fo? Mae rhaid i mi ddod i dy dŷ di heddiw.
Ac ar ôl i Sacheus ymatab mewn edifeirwch, lle mae o'n deud, dwi'n syrthio ar y mai, na i roed y pres dwi wedi dwyllo yn ôl, mae Iesu yn Luc 19, adnodau 9 a 10 yn deud hyn. Heddiw, medda Iesu wrtho, daeth iachawdwriaeth i'r tŷ hwn. Pam? Daeth mab y dyn i geisio ac i achub y colledig. Ella bod chi yma bore yma a bod chi'n poeni, dwi wedi clywed lot, ond mae Duw yn bell. Mae Duw yn ddiarth. Dwi'n oer, dwi'n teimlo'n euog, dwi wedi mynd yn rhy bell i ffwrdd oddi wrtho fo. Daeth mab y dyn i geisio ac i achub y colledig. Mae Iesu Grist yn fugail da sydd yn rhoi einioes dros y defaid colledig. Does na ddim lle, does na ddim sefyllfa, does na ddim amgylchiadau ac euogrwydd sydd wedi mynd â chi i'r fath radda lle nad ydy yr arglwydd Dduw trwy Iesu Grist yn gallu achub chi. Clywch y newyddion da yna a dewch at Iesu Grist mewn ffydd. Hyd yn oed os ydych chi wedi credu'n Iesu Grist a bod chi'n teimlo bod yr amgylchiadau'n pwyso arna chi, os ydy Crist yn arglwydd ac yn waredwr i chi, yna mae gwaed y groes yn golygu bod yr hyn sydd yn dod o'i addewid o yn wir i chi. Mae'r maddeuant yna yn real, hyd yn oed os ydych chi'n gallu brofi fo ar hyn o bryd. Pam? Mae Duw yn cadw at ei air. Pan fyddwn ni'n dod at Fwrdd y Cymun yn nes ymlaen, mi fyddwn ni'n clywed y geiriau, hwn yw gwaed y cyfamod newydd, a dywelldir dros lawer maddeuant pechodau. Trwy'r gair, trwy'r ysbryd glân, mae Duw yn cadarnhau i addewid i ni yn Iesu Grist. Da ni eisiau dysgu gan Jacob, a da ni eisiau ymatab i hynny. Ymatab trwy gydnabod mawredd Duw, mae o'n deud, mae'n sicr fod yr arglwydd yn y lle hwn, ac ni wyddwn ni, daeth ofn arno, ond wedyn mae o'n ymrwymo i hyn, dydy. Mae o'n moli Duw, ac mae o'n ymrwymo i fyw mewn ymddirieddaeth yn y Duw yma sydd wedi amlygu hun iddo fo. Darllenwch mwy o Genesis, a mae Jacob yn gwneud lot o gamgymeriadau wedyn, ond mae wedi profi Duw yn real ar waith. Be amdana ni? Ydy ni bore yma yn dod yn sychedu am gael profi y Duw byw ar waith yn bywydau ni trwy ysbryd, yn yn bwydo ni, yn yn nerthu ni, yn yn argyhoeddi ni, ella lle da ni wedi bod yn dibynnu ar y nerth neu'n galluoedd yn hynny. Wrth i ni ddod rwan at Fwrdd y Cymun, dewch i ni gymryd yr amser i dawelu, i ystyried, ac i ryfeddu at be mae Duw wedi wneud i ddangos i ni bod o'n cadw at ei air, bod ei gyfamod o yn gadarn. Mi ganwn ni emyn cyn dod at y Cymun, emyn sydd yn clodfori Iesu Grist fel y ceidwad mawr sydd wedi dod ato ni. Wel, dyma'r ceidwad mawr a ddaeth i lawr o'r nef, i achub gweilaidd lwch y llawr gogoniant iddo ef. Bu farw yn ein lle, ni, bechaduriaid gwael, mae pob cyflawnder ynddo fe sydd arnom eisiau gael.
Wrth i ni ddod at fwrdd y cymyn, da ni'n dod trwy wahoddiad Iesu Grist i hyn. I ddod a chymryd o'r bara a'r gwyn sydd yn arwyddion o fawredd i gariad o. Sydd yn arwyddion o'r cyfamod newydd. Dyma sut mae Duw yn cadw at iair. Dyma sut mae'r arglwydd Iesu wedi bod yn ffyddlon i'r pen draw un. Yn ufudd i'w dad wedi dod o'r nef i lawr i'r ddaear. Wedi iselhau ei hun i farw ar groes. Fel bod ei gorffod i cael ei ddarnio a'i waed o wedi dywallt yn mwyn ni. Yn mwyn ni, fel y gallwn ni, wedi rhedeg i ffwrdd. Wedi gwneud a deud a meddwl pethau erchyll, gael yn cymodi trwy aberth y cyfryngwr. Ac wrth i ni ddod, dwi am i ni ddod yn feddylgar ac yn ostyngedig, ond yn gwneud hynny yn sylweddoli gymaint y mae'r arglwydd yn dyheu am gael y cyfarfod yna hefo ni. Da ni'n hawdd iawn yn gallu meddwl bod Duw yn gwthio ni i ffwrdd, ond ni sy'n gwthio Duw i ffwrdd trwy'n pechod, trwy'n hunanoldeb. Mae Duw trwy Iesu Grist wedi dod mor agos ato ni. Ac yn galw ni trwy'r efengil i ildio iddo fo, fel y profwn ni yr agosrwydd na yn dragwyddol. A dyna be ydy bywyd tragwyddol, de. Dadnabod di yr unig wir Dduw a'r hwnna anfonais ti, Iesu Grist. Felly, gael eich gwahodd chi i ddod. I ddod yn ostyngedig, i ddod yn ddiolchgar, i ddod yn barod i roi yn hunin o'r newydd i'r arglwydd Iesu. I foli fo, i ryfeddu ato fo ac i fyw i glod o. Dwi am ddarllen be mae'r apostol Paul yn ddeud am swper yr arglwydd. Yna mi weddiwn ni cyn i ni rannu y bara a'r gwyn. Paul yn deud fel hyn: oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu yn os y bradychwyd ef gymryd bara, ac wedi ddoddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro ryfwch ef cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. O'ch ni weddio. O Dduw ein tad, da ni yn diolch i ti. Mae ti ydi Duw y cyfamod, Duw Abraham, Isaac a Jacob, y Duw byw sydd trwy dy fab yr arglwydd Iesu Grist wedi amlygu ni gyfamod newydd trwy waed o. Da ni arglwydd isio dod fel ag yr yda ni i aneuog, i anheiddi dim, ond eto'n dibynnu ar aberth Iesu Grist. Yn bodloni ar Iesu Grist ar gyfer pob rhan o'n bywyda ni. Neu di trwy dysbryd ddod yn agos. Neu di arglwydd yn sancteiddio a'n puro ni. Ac ennyn yno ni ddiolchgarwch a mawl sydd yn cyfoethogi yn bywyd ni. A ni'n gofyn arglwydd ar i ti fendithio, ar i ti amlygu dy hun i ni trwy dair, amlygu dy hun i ni yn Iesu Grist i'w chlaw popeth. Clyw o'n gweddi ni, a maddau ni bob pechod a bai, wrth i ni ofyn hyn trwy Iesu Grist yn harglwydd. Amen. Fel o'n i'n deud, mae yna wahoddiad agorad i bawb sydd yn caru'r arglwydd Iesu ac wedi dderbyn o fel gwaredwr i ddod i gyd gymuno. Os ydych chi ddim yn credu, da ni'n gofyn i chi beidio gwneud, ac i chi ieuenctid, os ydych chi'n siŵr, fel da ni wastad yn deud, meddyliwch, mynnwch sgwrs efo'ch rhieni cyn gwneud hynny. Ond os gai ofyn i William a Dafydd ddod ymlaen, ac mi rannwn ni y bara a'r gwyn cyn cydfwyta a chyd yfed. A tra da ni yn derbyn yr
Elfenna mi ganwn ni. Yr oen sy'n dwyn ymaith bechodau'r byd, lladdwyd ef, ac yma cofiwn, a ddewid roed i bawb sy'n dod trwy ffydd, cant faddeuant wrth y groes. Cymerodd Iesu fara, ac wedi diolch fe'i torodd a'i roi iddynt gan ddweud, hwn yw fy nghorff sy'n cael ei roi ar eich mwyn chwi, gwnewch hyn cof amdanaf. Do carodd Duw y byd gymaint, nes iddo roi ei unig fab, mwyn i bob un sy'n credu ynddo ef beidio mynd I ddistriw, ond cael bywyd tragwyddol. Oherwydd nid I gondemnio'r byd yr anfonodd Duw ei fab i'r byd,
ond mwyn i'r byd gael ei achub trwyddo ef. Amen. A chymerodd gwpan, ac wedi diolch fe rhoddodd iddynt gan ddweud, yfwch ohono bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed i, gwaed y cyfamod a dywelldir dros lawer maddeuant pechodau. Dioddefodd Crist yntau, unwaith am byth dros bechodau, y cyfiawn dros yr anghyfiawn i'ch dwyn chwi at Dduw. Da ni yn dy glodfori di o arglwydd sanctaeth. Dy fod ti wedi gweld yn cyflwr ni, dy fod ti wedi ymateb a dod ato ni yng Nghrist, a bod yr ymgnawdoliad a'r iawn wnaed ar Galfaria, yr atgyfodiad a'r esgyniad, yn golygu'n bod ni yn cael dod ata ti. Yn wir, yn cael derbyn a ddewid mawr y cyfamod newydd. Y byddwn ni hefo ti, y byddi di hefo ni, y byddwn ni'n bobl i ti a titha yn ddew i nina. Trwy dysbryd, ni di gadarnhau reality hynny i ni. Yn gwendid arglwydd nad yda ni'n ei heiddi fo, diolch dy fod ti yn llawn o gariad ac yn dymuno i ni gael yn bendithio a bod yn ymwybodol o dy ddaioni di tuag ata ni yn dra gywydd. Arglwydd derbyn yn clod a'n mawl ni, arwain ni, pura ni, goleia ni trwy dysbryd, am yn bod ni'n gofyn hyn yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist, a bod i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda ni oll, o'r awr hon, hyd byth. Amen.